Yuk guys, kita biasa lanjut lagi ya, dikarenakan ada apa ya. Yuk kesurung Chan speedona. Yuk kita lanjut pakai speedometer. Tadi speedometernya gak nyala anjay. Kita coba speeding lagi. Yuk. Kita ulangi lagi, mencari jajal settingannya sembari main. Gila anjir ada motor. Buat lu loncatan gitu. Tuh, oi. Merah guys. Rek nyala speedoki. Gila anjir. Wah, ada Bang Jago guys. Telat ngagas cok. Telat ngagas. Telat ngagas cok. Naikkan RPM-mu.
motor si gua emang gak bisa landing, jancu emang. Truk baradag. Kayaknya rek dahar, gue nggak sedikit deh. Rek dahar. Ya baik guys, jadi video kali ini kita di sini dulu aja. Yang penting kita udah gaspol terus, ya. Maksimal 128 cok. Speedo. Gila. Yuk, kita jumpa video berikutnya, oke? Halo guys, kita lanjut lagi reading santainya guys bersama si Bima. Bibir merah menggoda menggila, semakin menggila motornya anjay. Speedometer digital dipasang di si Ripki guys. Speedometer digital dipasang di si Ripki guys. Jadi kita lihat berapa maksimal kecepatan si Ripki dan saya. Oke. Gila jancu. Kita kejar. Benar-benar anjir motor itu. Gila anjir. Yang mau tanya-tanya spek motor ini guys, bisa lewat DM aja Ripki titik 026. Ya yang mau nanyain spek si Bima boleh DM DM aja Ripki titik 026. Apa aja sih yang diganti, apa aja yang bisa bikin terbang 2 rakaat. 2 rakaat nih, baru 2 rakaat, belum 3 rakaat, jadi masih ngulik. Bisa lah calling si Ripki. Yang Mimin belum nih, belum sama si Ripki, baru ngejar settingan yang ini. A few moments later. Yo guys, kita lanjut lagi bersama si Bima. Masih kita lanjut pulang lah biasa. Nyalakan dulu speedonya guys.
Masih bersama si Bima, bibir merah menggoda menggila, semakin menggila. Anjay, polisi anjay. Bahaya menerobos. Jalannya ampul-ampulan guys. Walah. Jalannya ya sumpah. Gas bos. Gila. Motor si Bima menggila. Dukungannya bahaya pak seperti itu. Mantap anjir tas si Bima. Buat kalian yang tanya-tanya spek si Bima, DM aja oke? DM aja si Rifki. Kita coba trek lurus. Soalnya kan motor si Bima baru dipoles lagi sama si Rifki, jadi kita test drive lah. Kalau motor saya ya nggak ada apa-apa, cuman di mandian ya pakai guys. Udah lama oke sih nggak ngegas. Nah, ada teteh, euy. Hah? Ya guys, paling video kita reading bareng si Bima di sini aja guys ya. Buat kalian yang mau berkomentar bebas, karena ya emang judulnya emang mau jalan-jalan speeding ya, mau apa ya, mau mencari top speed atau enggak ya settingan lah, sambil membuang kegabutan semua pikiran pokoknya mah loskeun di jalan. Oke, baik, mohon maaf bila kita ada kesalahan kata atau perilaku, mohon dimaafkan karena kita manusia biasa. Oke,
Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, jam 1 guys.